Tabanan. Kapasalamatan da ring Jerry Navarro and family, Selina and Leon Watson, Jen and Sharon Malte and family, Mr. and Mrs. Diosdado Perez and family, Ronald Perez and family, Maria Arlene Gonzalez, Arvin Perez and family, Mariel and Charles Castillo, Neil Christian Castillo, Charis Castillo, Nelson and Ethel Castillo, Sonia Hogan, Regina Quiazon, Freddy and Perla Pacho, Jean and Alex David, Iris Yabut, Johnny Joseph and Maro Pacho, Henry and Labi Canlas and family, Yulo and Blessy Myra Canlas, Florentino and Rose Francisco, Cesar Maluntag and family, Nelia Santos and family, Jefferson Santos and family, Debbie Ann Santos, Vicente and Priscilla Marquez, Emer and Lydia Paras, Alice Eugenio and family, Corazon Peliar and family, Tanueco Enriquez and family, Frank and Adviento, Relly and Gloria Tanueco, Seferino David, Patricia Sabinian, May Sunido, Lisa Aquino. Karing kapagnasan nang Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Attorney Arnel Manaloto and family, Carl Joshua Malit, Arthur Wilkerson, Eileen Manaloto Liano, Rafael Silva, Irma Silva, Maria Teresa Antonio, Manalili Palacio family, Martina Eileen de las Alas Sibayan, Gerald Sibayan, Joan Santos, Maria Arlene Gonzalez, Arvin Perez, Maria Dolores Sarmiento, Mr. and Mrs. Alfredo Salazar and family, Jomar and Renz Tengco, Joseph Wendy Garcia, Gabriel Joseph, Kristen Teresa, Alice Margaret, Aurora Dungca and family, Milagros Jamson and family, Bobby Cortez and family, Roel Dizon and family, Basilia Kostowski, Nicolaus Kostowski, Miss May Ali Katakutan, Eileen Katakutan, Edith and Yuto Yoshida, Eric and Erin Yuna Laksamana, Ernie and Resi Laksamana, Sunday and Det Basilio, Ronald and Jamie Pino, Corinne and Ron Inigo Pino, Rogie Enriquez, Raquel Endo, Rowena Nano, Rudy and Aida Aquino, Jody Con Punsalan. Para king maragul a kapaldanan nang Freddy Pacho, Flor Malit, Elisa Yabut, Consolacion Yabut, Violeta Ibay, Mary Ann Elmida, Tess Castillo, Edith Mercado, Bernice Canta, Olive Pasco, William Aguilar, Jamie Antino, Florentino Aison, Rosalinda Datu, Adelfa Angeles, Erin Chamson, Telma Bitao, Teresita David. Pangadi tala pu ding kaladua da ri Raymond L. Hogan, William Ray Hogan, Jesse Manalang, Jogar Arceo, Corazon Arceo, Daniel Arceo, Francis Arceo, Jose Yabut, Jose Yabut Jr., Francisca Yabut, Sister Amelia Sarmiento OP, Bernardo Garcia, Alejandro Pinpin, Lucila Pinpin, Felicitas Valle, Estelito Valle, Ricardo Castillo, Gregoria Hernandez, Roel de las Alas, Rosendo de las Alas, Arlene Bunyag, Edwin de Ramas, Father Eric Santos, Pedro de las Alas, Isabel de las Alas, Justa de las Alas, Sunny Pinca, Vicky Manalili, Loreta Macabali, Alfonso Nieto Abara, Ernesto Jose Remilla, Rufino Santos, Africa Malyari, Emilio Dungca, Antonio Dungca, Alfredo Aison, Amelia and Ignacio Giao, Ernesto and Aurea Punsalan, Brigido Cortez Sr., Elisa Cortez, Gabriel Coronel, Edita Punsalan, Arturo Lim, Candelaria Rivera, Corazon Edeher, Crescencia Lim, Lourdes Rivera, Prospero Rivera, Gregorio Besa, Jesus Besa, Loreta Besa, Roberto Butchal, Perla Pili, Buenaventura Capati, Erasto Aquino Sr., Ros Aquino, Masaji Yoshida, Efren Enriquez, Diosdado and Clara Tanhueco, Angel and Ines Tanhueco, Benjamin Francisco, Charlie Garing, Lisa Dizon, Luella Castro, at ding maldang kaladua a mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ing magmisa tamu pu, i Reverend Father Lord Christopher Beltran. Ing amanu ning Ginu, yang sulu king bie tamu, kabang mabibie tamu keti, ya pu. Ing amanu mibait ya king metung a biren, King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a abak pu kekayu. Mayap a abak pu, Among. Paki-greet yu pu ring siping yu, mayap a abak. Kaluguran kung kapatad, isadya tala pu ngeni ring kekatang sarili, ban ta maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a Eukaristia. Aminan tamu king arapan ning Ginu ring kekatang agawang kasalanan. Ginu, ika ing panibatan ning kaligtasan ding taung matulid. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, ika ing mitutubud mikalat king mayap a balita ning kaligtasan karing bisang tuki keka. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ika ing babie karing amanung sukat ming sabian, potang daralan keng kagipitan alang-alang king mayap a balita. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pamamatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ginung mayupaya, king pamibangun ning kekang Anak king kamatayan, beyit ne ing metung a bayung bie, ing pamailasang pibatan na, binalik na ing kapanayan king metung a mikasalang yatu. Bustan mung kapilanman e na ke asilu ning pamikasala, kapamilatan ding alang laman a pangaku ning lilipas a tula. Parati ke sanang makayagum, ban mipabanalan ing tula mi, at munye bie ing lugud mi. Iti pu aduan mi, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kayabe mu ning Espiritu Santo, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Henesis. Miglakbe ya kanita i Jacob. Daralan na ing sabla nang pibandian. Miras ya Beersheba, at karin ya midaun ain king Dios nang Isaac a tata na. Pekipagsalita ne ning Dios i Israel king kapamilatan na ning paninap itang benging matudtud ya. Jacob, ngana keya. Nanu pu ita? Nganang mekibat. Kanita ngana ning Dios, Aku ing Dios nang tata mu. E ka tatakut, munta ka Ehipto, uling karin da ka ngan gawan metung a maragul a bansa. Kayabe yu kung munta Ehipto, at iyuli ra kayu naman keti. Atyu king siping mu i Jose, potang mate ka. Kaybat na nita, meko ya Beersheba i Jacob. Pepasaken de ring anak na, kambe da ring keyang apu, at ding karelang asawa, kareng saken a peparala ning ari. Dela ra la naman ding karelang baka at sablang pibandian a atipun da king labuad ning Canaan. Miras la Ehipto ri Jacob at ding anak na at apu. Tiburan neng Jacob i Juda kang Jose, bang salubungan na la karing Goshen. Pepasadya neng Jose ing saken na, at selubungan ne i Jacob a tata na kareng Goshen. Inyang mikit na la, kinaul ne i tata na at saka ya menangis malambat king tula na. Nganang Jacob kang Jose, "Ngeni malyari na kung mate, uling ikit da na kang pasibayu, at balu ku king mabie ka pa." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing kaligtasan ding taung matulid, king Ginu manibatan. Ing kaligtasan ding taung matulid, king Ginu manibatan. Magtiwala ka king Ginu at dapat kang mayap, ban payapa kang manuknangan king labuad. King Ginu panintunan ing tula, buri mu at keyang pagkalub, kapagnasan ning kekang pusu. Ing kaligtasan ding taung matulid, king Ginu manibatan. Ingatan na la ning Ginu detang keya mamintu, ing mana ra kapilan man e milako. Nung datang ing kagipitan, balu ra ing karelang daptan. King panaun ning danup, e la magkulangan. Ing kaligtasan ding taung matulid, king Ginu manibatan. Marawak kekang painggulutan, at ing mayap yang kekang daptan, ban manatili kang ating tuknangan, uling kaluguran ning Ginu ing katuliran. Inya ding taung tapat keya kapilan man, e na la painggulutan, dapot lahi ra ding darapat dewakan, keya lang wakasan. Ing kaligtasan ding taung matulid, king Ginu manibatan. Ing kaligtasan ding taung matulid, king Ginu manibatan. Ya ing karelang santungan, king oras ning kaligaligan. Saupan na la ning Ginu at iligtas. Ikabus na la karing gamat ding taung marawak. Uling ing Ginu ya ing magsantungan da. Ing kaligtasan ding taung matulid, king Ginu manibatan. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ing lulugud kanaku, pamintuan na la ring amanu ku, luguran na ing Ibpa ku, at ing Ibpa ku at aku manuknangan ke keya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Jesus ngana karing keyang alagad, Tandanan yu, tutubud da kayu antimong tupa busal ding asung gubat. Sukat kayung maging matalinu antimo ring ubingan, dapot mamulub antimo ring pati-pati. Mingat kayu, uling iyarap da kayu karing karelang sinagoga. Italakad da kayung iyarap karing gobernador at karing hari king uli ku, ban iyayag yu karela at karing paganu ing Mayap a Balita. Potang iyarap da na kayu karing piyukuman, e yu pigaganakan nung nanu ing kekayung sabian o nung nanu ing kekayung magsalita. Potang datang na ing oras a ita, miyabie kayu nung nanung kekayung sabian. Uling ding amanung kekayung sabian, e la kekayu, nunet manibat la king Espiritu na kekayung ning Ibpa. Ya ing magsalita king kapamilatan yu. Ipanganyaya ne ning kapatad ing keyang kapatad. Makanyan mu na naman ing daptan da ring tata karing karelang tata. Lumaban la ring anak karing karelang pengari, at papate da la. Pikasaman da kayu ring sablang tau king uli ku. Dapot itang manatili angga king kapupusan, miligtas ya. Dapot potang lupigan da na kayu king metung a balen, lumipat kayu king tutuking balen. Sasabian ku kekayu, e yu la akuang alaganasnan king obra yu ring anggang balen ning Israel, bayu ya pa datang ing Anak na ning Tau. Kaluguran kung kapatad, ing Mayap a Balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Palakpakan taya pu i Apung mamakalulu. Pakamalan kung kapatad, nung pekiramdaman ye pu ing kekatamung mumunang pamamasa, ini pu ing kuwentu nang Jacob ampo pu i Jose, a aduang mitata. Nung pung sisimba na ko man aldo-aldo at mamasa karing kekatamung pamamasa, asne pung kasanting ing istorya na pung Jose. Ini pung paruminggu ngeni, ya pin ing mumunang pamamasa. It is the story of Joseph the Dreamer. Itang talapaninap a Jose king mumunang tipan o king matuang tipan. Nanu ya wari? Ini pung kekatamung first reading ngeni, ya pin ya in towards ning ending ning kuwentu nang Jose ampo pa i tata nang Jacob. I Jose kasi, at ya pin ing bunsu nang anak Jacob. At i Jacob ne pu, dakal ya anak. At i Jose, metung yang menopause baby ne pu. At i Jacob, paboritu neng anak i Jose. Uling paboritu neng anak i Jose, megselos la rening kapatad nang Jose. Kaya pin, ing gewa dang Jose, na ing gewa da ring kapatad nang Jose, to cut the long story short, ne pu, ditak da ne mu pete at kaybat pisali de karing bandidu. At sinabi da kang tatang da, i Jacob, na i Jose, mete ne at pengan deng animal o ring wildlife king disyerto, asung lobo king disyerto. At anyang i Jose, mipisali ya karing bandidu, aba, miswerti ya at mipunta ya karin king Ehipto. Nung pansinan ye pu ining istorya ngeni, atyu ne king Ehipto i Jose. At anyang miras ya i Jose king Ehipto, ne pu, meging yang malapit king gobernador at king hari. Bakit ya meging malapit? Uling i Jose, metung ya pung interpreter da reng paninap. Metung yang dahilan bakit pikasaman de ring keyang kapatad. Kaya pin ing titulo nang Jose, Joseph the Dreamer, na agyu nang i-interpret ding paninap da ring tau. At metung pung milyari king Ehipto kanita, ya pin itang mika-famine, mika-maragul a dilubyu, danup, o ausan tamu kening panaun tamu, global crisis, ne po, masakit ing bie. Oneng, ining uling i Joseph, ining Jose ngeni, biasa yang mag-interpret paninap, ing hari apaninap na ini bayu pa malyari. At ing gewa nang Jose, ininterpret ne ing paninap ning hari. Ing hari ning Ehipto, mekapagsadya ya, mekapanipun yang dakal a pamangan, particularly trigo, ne po, bang kanita e ya dumanup ing keyang balen. Oneng, kalupa da ning misabing a pamamasa, ding kapatad nang Jose, ampo i Jacob, a tata na, atyu la king aliwang lugar. Ne po, nanu nukarin apektadu ning danup. Ngeni, minta la ring kapatad na nang Jose king Ehipto. Oneng e da ne pu akilala i Jose. Bakit? Maluat nang panaun ning milabas. At kaybat, e mu maluat ing panaun, mesanting ye i Jose, at atin yang posisyun, kanang kamay ne ning gobernador. Sasali lang pamangan, sasali lang trigo kang Jose. Oneng nanu pung gewa nang Jose, ngana makanyan, e ra kayu tindan, ngana. E da kayu pisali nga, e ku mamisali kekayu, anggat e ye dadala ing buu yung pamilya keti, kayabe na ning tatang yu at ing bunsu yung kapatad, ngana. Nung pung sinimba ko pu, anya pung Wednesday, o ini pu ing first reading, mikarugan ye i Ruben, ing metung a kapatad. Bakit? Ngana, makukonsensya la, ngana, o yan, ngana, pete taya i Jose, ing bunsung kapatad, ninung iyarap tamu king bunsu tamung kapatad, nganang magsalita. Oneng pung i Jose, aintindian na la, uling magsalita la through interpreter, i Jose meko ya, kinyak ya, pero e ya pepaidaig uling buri neng akit i tatang na. To cut the long story short again, i Jose, iya pin pu ing kekatamung mumunang pamamasa ngeni, dadala ne i Jacob, abe no reng aliwang pamilya, mikit lang mitata, i Jose ampo pa i Jacob. Nanung sabi na ning mumunang pamamasa, anyang ikit neng Jose i Jacob, kinaul neng matalik. At nanung sabi nang Jacob, ngeni ngana, malyari na kung mate, uling ikit da kang pasibayu, at balu kung mabie ka, ngana. Balu kung mabie ka. Neng kai pu, nanu pu ing moral lesson ning kekatamung mumunang pamamasa at akit taya ini pepatibayan ne ning ebanghelyo? Mumunang dili, neng kai pu king bie tamu, ating daratang king bie tamu, na deng daratang, matsura lang akakit. Pero, yang matsura lang akakit, king bie tamu, ing Apung Ginu, papayagan no reni, uling atin yang dahilan. Ngana pin pu ning kasebian, everything happens for a... Mitutunduk ko yata. E, o, e, balu. Nanu sabi na? Everything happens for a reason. Atin lang ang dahilan. Kaya pin itang matsurang milyari kang Jose, e na pu kinimkim. Nanung gewa nang Jose? Linawe na nanu itang milyari bilang metung yang makapamie sikanan at makapagligtas king keyang pamilya. Neng kai pu, o ini pu ing malilyari kekatamu, pota pu magdesisyun tamu, pota ating milyari kekatamu, lalung-lalu na reng kamag-anak la, reng kekatamu pung ginawang matsura kekatamu, nanung sasabian tamu neng kai? Lintik lang ang walang ganti, ngana. Pero lawen ye, nanung gewa nang Jose, ginanti ya, ali ya. Bagkus linawe ne itang kayang sitwasyun, ban kanita asopan ne ing kayang pamilya. Kaya pin mikit lang tata na, anyang mikit lang tata na, ya pin itang lugud, iyang mengibabo, embes na ing kamua. Ing lugud, iyang mengibabo, embes na itang pamaghiganti. Kaya pin king ebanghelyu, nanung sasabian na ning ebanghelyu? Dakal malyari kekatamu, ing tatang magsilbi neng itakwil ing keyang anak, ing kapatad magsilbi neng gulutan ing keyang kapatad. Pero nganang minunang minye warning ning Ginung Jesus kareng kayang alagad, ngana, "Maging matalino kayu," ngana, "kalupa da ring ubingan, at maging maamu kayu, kalupa da ring pati-pati." Anti na mung sasabian ning Ginung Jesus king ebanghelyu, potang magdesisyun ka keng bie, kala-kalale ka. Potang magdesisyun ka keng bie, pakaisipan mu. Neng kai ating desisyun na e makakua keng bigla. Hanapin pu king Ingles, ne? Sometimes, if we have impulsive decision in our lives, o ini ing kakapahamak tamu. Ulitan ke pu. Sometimes, potang atin tamung impulsive decision, itang pabigla-biglang desisyun keng bie, neng kai, o ini ing kapapahamak tamu. Lawen yu pu, ita pung istorya nang Jose king mumunang pamamasa, ne pu, e ya basta-basta migdesisyun, nanung gawa na karetang kapatad na, nyang akit na la. Anyang akit na lang lumapit kaya sasali, e na la mu basta-basta dininan. Nanung gewa na? Ing gewa na, dininan na lang saktung apangan da, bang mabalik at akua ing kapatad da, at lalung-lalu na i tata da. At anyang abalik de i tata da, ne pu, linto ing talagang kaluguran neng Jacob i Jose. Nanu nukarin neng kai king kekatamung bie, potang atin tamung gawang desisyun, at ining desisyun na ini, pekaisipan taya, at makaayun ya king Espiritu, ining desisyun na ini, magdalang grasya. Kaya pin ngana pu makanyan ning ebanghelyo, e kayu mimisip nung nanu man ing sabian yu potang miyarap ko kareng gobernador, ni e kayu man, e yu man isipan nung nanung sabian yu, ating Espiritung miras kekayu. Ating Espiritung sumaup kekayu. Pero, ne pu, pang kanita, ining Espiritu ngeni, miras ya kekatamu, e tamu papaburen mangibabo itang pangsarili tamu. E tamu papaburen mangibabo itang kamua tamu. E tamu papaburen mangibabo nung nanu itang milabasan. Nuni't bagkus, misip at lawan tamu nung nanu ing agyag ning Espiritu kekatamu. Kaluguran kung kapatad, neng kai, ini pu ing ating malilyaring matsura king kekatamung bie, kalupa nang Jose. Pero itang matsurang malilyaring a ita, agyang panggawa de ring malapit keka, papayagan ne ning Apung Ginu, uling ating mayap a maging bunga, ating mayap a dahilan. Pero, ne pu, nung magdesisyun ka, nung ating masakit a milyari keka, kailangan e basta-basta, e ka maging impulsive ngana pin. Bagkus, paburen me ing Espiritu keka, ban kanita, ing Apung Ginu, ing Apung Ginu, i-guide na ka king kekang pamagdesisyun. Kaluguran kung kapatad, e na buring sabian, ating matsurang malilyari, ala yu ing Apung Ginu. Ing buri nang sabian, ing Apung Ginu, paburen ya mung magobra king kekang bie. Amen? Palakpakan taya pu ing Apung Ginu. Talakad tamu pu. Pakamalan kung kapatad, manalangin ta king Dios, ban keta king katungkulan tamung mikalat king mayap a balita, saupan na katamung manintun karing anggang pamikatagun mipasyag kaniti, at maging makasadya karing arapan da ring panganib. Nga tamung sumabi king bawat panalangin, Ginu, itubud mu keng magobra king lagyu mu. Ginu, itubud mu keng magobra king lagyu mu. Para karing sablang tutuburan ning Ginu, busal ding asung gubat. King pamipasyag da king mayap a balita, parati la sanang ating kamalayan king panganib ning pamipalaganap kaniti. Parating mamulub at mapakumbaba, dapot masigasig king karelang katungkulan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, itubud mu keng magobra king lagyu mu. Para karing sablang taung e bisang tanggap king mayap a balita, at ding bansang marahas sasalangsang kaniti, akilala ra sana king ding sablang tau, kailangan dang mika pamikatagun, makiramdam king mayap a balita. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, itubud mu keng magobra king lagyu mu. Para karing sablang taung tinanggap na king mayap a balita, ing Ginu, dinan no sang katapatan at tetagan lugud keya, at magsalita king keyang mensahe karing aliwa king balang paralan a akit da. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, itubud mu keng magobra king lagyu mu. Para kekatang ngang makatipun keti, e ta sana kakalingwan ing king oras ning kagipitan, king pamikalat king mayap a balita, ing Ginu mismu yang munye karing amanung kailangan tamu king pinandit a ita. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, itubud mu keng magobra king lagyu mu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, king pamakirake mi king kekang obra, king obra ning Anak mung matad kaligtasan king tau, antabayanan mu ke sana king kekang lugud. Dinan mu keng tetagan mipasyag king kekang mayap a balita at kapagsadian marap king nanu pa mang panganib a manaya kekami. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, bang ing kekatang daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting ain ning kekang Santa Iglesia, saupan na ke sanang sumulung king kabanalan at kasalpantayanan niting Eukaristiyang kekaming pagmasusyan. Iti pu aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King lugud keka yang lelangan ing tau, at inyang mangaintulid yang miparusan king kekang pakalulu keka yang kinapus. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi, kapamilatan da ring anghel at ding sablang koro ning banua, mitmung kapagmulalan lang sasamba arapan mu. Ing siwala mi makisanmetung sana karela, kabang kakanta reng mitmung tula ing dalit ning kekang ligaya, ngami ngan kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu pu sana reting ain king upaya ning kekang Espiritu, ban para kekami magsilbi la maging katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat at migpuri keka. Dinuang ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, gaganakan mi ngeni ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Kaya ngeni daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalirian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Pakumbaba ming pagamu-amu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mu makalaganap king metung yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco, ing kekaming Papa, i Florentino at Pasiano ring kekaming obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman pu, o Ginu, ring kapatad ming pepainawa na at maninayang subling mie, at ding sablang meyaun a bie, tanggapan yu pu sana king maligaya yung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ing keyang esposo, kayabe ring apostol at ding sabla mung santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni, pangadyan taya ing panalangin tiru nang Jesus. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud yu pung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikapus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami king maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangapus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." Ginu, e yu pu sana babalikdan ding paulit-ulit ming pamikasala, nune lawan yu pu ing kasalpantayanan mi at ing mabilug mung Santa Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at maghari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapaan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ipakit tamu pu ngeni, mikakametung tamu king kapayapaan. Nyo i Kristo, ing Kordero ning Dios. Nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan nang Kristo. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kapamilatan ding kalam a pisuluan-suluan mi, patawaran mu ring kekaming kasalanan. Saupan mu keng miwas kareti king paintungul at paintulutan mung pagsilbian da ka king mabilug ming pusu. Iti pu aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk kayu pu, atin tamu pung announcement. Mayap a kaorasan pu. Ikami pu king Chapel Pastoral Council ning San Jose Chapel, Holy Rosary Parish Church, manyad kami pung pamun para magtinda raffle ticket keng Apo Shrine kareng makatuking aldo, July 14, August 11, 2023. Deng proceeds da reng ticket a pamisali mi, gamitan la king pagawa ming santungan nang San Roque, keng Barangay Cutcut, Angeles City. Dakal pung salamat. Ngeni pu ing pamag-bless kareng pung religious articles a kekayu pung darala, pwede yu pung iluwal deng kekayung rosaryo o nanu man pung buri yung pa-bless. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Panalangin para king pamamendisyon karing debosyun. Manalangin tamu. O malugud a Apung mamakalulu, pisyag mu kambe ning banal a krus ing alang kupas a lugud mu king balen mung iniwi. Pakiramdaman mu pu sana ding panigapu at panalangin ding balang metung kekami, ding magmasusi king aldo ning karelang kebaitan, anibersaryu ning karelang kasal, maglakbe king aliwang lugar, ding mag-board exam, bar exam, ding masakit at makikapanandaman. Ipanigapu mi kekayu pu, O Ginu, king ing aduan da at lalapit ding manigapu kekayu, tanggapan da sanang mitmung kasalpantayanan ing kalam a ating utang a lub a babalikan kekayu. Bendisyunan yu la naman pu, O Ginu, ding karelang daralang imahen, rosaryo, kandila, laru, a karelang darala ban sesen ing lugud da kekayu. Kapamilatan niting bendisyun, iti aganaka ra sana ing pangaku da king binyag na ika mu ing kabud dang karelang luguran at ausan anting Dios manggaman king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at ingatan ning malugud a Dios at ing kekayung pamilya, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios.